Nyob zoo sawv daws, peb nyob hauv lub sij hawm muaj kev ntxhov siab, peb nyob nyob hauv tsev rhuav tas, vim lub caij no nws muaj mob muaj nkeeg ces lawv tsis pub peb tawm mus ub mus no, ces tej tus ces nws yws yws nyob hauv tsev. Vim li hnub no kuv hais ib zaj dab neeg rau peb sawv daws mloog. Muaj ib tug huab tais, ces nws yog ib tug huab tais uas nws nyiam mus yos hav zoov thiab tua tsiaj heev. Ces txog lub caij ntuj nag ces los nag hlob hlob ces dej nyab qhov ub qhov no tas ces nws mus tawm tsis tau nram zoov, mus yos tsis tau hav zoov, ces nws npau npau ces nws hu nws tus nais thaj tuaj. Nws hais nws tus nais thaj tias, zoo li no yuav ua li cas? Koj xav li cas txog qhov no? Tus nais thaj tias, o, txiv huab tais, zoo kawg, ntuj los nag li no, dej nyab li no mas nws zoo kawg. Thaum dej xau lawm mas tej liaj teb tej ntawd nws yuav zoo heev mas peb yuav tej qoob loo yuav zoo heev. Ces tus huab tais tsis hais li cas. Ces thaum lub caij ntuj nag tuag lawm ces tej qoob loo nws zoo kawg. Ces tus huab tais yog nws rov muaj lub caij mus yos hav zoov. Ces hnub ntawd nws thiab nws cov thaj lawv mus yos hav zoov, mus tua tsiaj, ces nws muab nws rab riam dai ntawm duav. Ces thaum nws rov qab los ces tsis nco, dai tsis zoo ces nws rab riam poob mus hlais nws tus ntiv taw rwg qab tu lawm. Ces rov los txog tsev ces nws hu kuv tus nais thaj tuaj kuv seb. Ces nws hu nws tus nais thaj tuaj txog, nws tias, hnub no peb mus yos hmoov tsis zoo, kuv tus ntiv taw rwg qab, kuv rab riam poob mus hlais nws tu lawm. Koj xav li cas? Tus nais thaj tias, o, txiv huab tais, riam poob mus hlais koj tus ntiv taw tu lawm nws zoo kawg. Ces tus huab tais nws chim chim nws npau npau nws tias, riam twb hlais kuv tus ntiv taw tu ua cas koj tseem hais tias zoo kawg, nws zoo li cas? Muab coj mus kaw. Ces muab tus nais thaj no coj mus kaw rau hauv lub nkuaj qaib, tsw tsw quav qaib. Ces tus nais thaj kuj mus nyob hauv lub rooj qaib lawm. Tom qab ntawd lawv rov qab mus yos hav zoov nrog nws cov thaj ham. Ces nws ib pab thaj nrog nws mus ces lawv mus yos hav zoov. Lawv mus deb deb ces txawm mus ntsib ib pab neeg qus uas yog pab tib neeg noj neeg. Ces pab ntawd txawm muab lawv ntes, muab ntes tau thiab coj mus txi dab. Ces muab lawv txi dab tas los txog txiv huab tais ces lawv pab ntawd saib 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 saib, o, tus no ntiv taw tu lawm, nws tsis zoo lawm, txi tsis tau dab lawm, muab nws tso. Ces muab txiv huab tais tso, txiv huab tais khiav thiaj li rov los txog tsev. Ces nws xaj thaj ham, muab tus thaj ham uas nws muab kaw ntawd tso tawm rov qab los. Nws piav txhua yam tias lawv raug ntes li cas thiab cov thaj ham tuag tas lawm, lawv coj mus txi dab thiab coj mus noj tas lawm. Ces nws dim rov qab los vim nws tus ntiv taw tu thiab lawv tsis yuav nws. Ces tus txiv huab tais tias, ntshe koj chim rau kuv lawm, koj nyob hauv lub tsev nkuaj qaib no tau 10 xyoo, koj xav li cas? Ces tus thaj ntawd tias, o, txiv huab tais, kuv nyob hauv lub tsev nkuaj qaib no tau 10 xyoo, nws zoo kawg. Nws zoo li cas? Nws tias, o, yog tias kuv tsis nyob no kuv nrog nej mus yos thiab ces tej zaum kuv mag cov neeg qus ntawd muab tua noj lawm thiab. Ces kuv nyob hauv lub nkuaj qaib no los nws kuj zoo kawg. Zaj no nws qhia rau peb tias nyob hauv peb lub neej tab peb txawm ntsib teeb meem zoo li cas li cas li cas kom peb xav mus rau qhov zoo, ces nws yeej yuav zoo rau peb. Lus Amelikas lawv tias positive thinking, no kom peb xav txog qhov zoo xwb, ces peb txhob xav txog qhov phem. Tab lub caij no peb txawm nyob hauv tsev xwb los yog ib lub caij zoo kawg, peb tau nrog poj niam tub se nrog peb tsev neeg nyob ua ke, noj mov ua ke, teev ntuj ua ke. Ua tsaug sawv daws.